ulo riba, wandzo undrele, mtru amba yo hadisi yo mi tsina ushinda, mtru naende hadisi na mbabahe, hadisi na mdzadze wahe, normal, taratibu, mtru atsunguwe. Ngodo shinda ubaki ni ze tabu, utsinidéranger shitswa shangu, ubule mtru meleze dini, eka rihundru rili karidja hundru rilale. D'accord? Wisha mtru ande yarendedje, utsikani haja nizo. Kuna ushinda, bismillah, ni mnike ze twalaka, mtrume hambiwa wandru washe handiso wapara mdzima, mdzima, mba, mtsobo mdzima, handiso wapara, ayangizo bana karituzo na pia, handiso wapara, hatrenda para Aisha, hamnongona bavuni, kukupara mdzima, mdzima, hamba mdzima, mdzima nashi, hamba Aisha, aya huisha zasomwao, tsishiya. Ngondo hadiso na mbabaho, na mdzadzaho, umwambiye uka pvadzubu aye. Kanga mwandzo masurufu na mapesa mendji na fidjo, ngamdjo mnikani, sha mdjo nika mdru ze twalaka. Hau ngodjo subiri neze tabu neze shida, utsido nidéranger she itswa, risubiriye neze tabu neze shida, bismillah. E ngondo uzise mbabaho na mdzadzaho, Aisha hamba, bo mtru, iyo hadiso mdru enda uzise mbaba na mdzadze, iyo mtru arenge décision direct, ambaki nawe. Bo mtrume, Aisha hambia mtrume ka mtsobaki nawe. Iyo utsina mbe na uzise mbaba hangu mdzadze, mtsorenge décret, ambaki mi nawe. Ndeze tabu, ambaki mi nawe bo mtrume. Halafu mtru amba kana, kutswenda wamba ntswenda na uzise. Sha mwandzo nuhambie ndrongo bo mtrume, mdru kawambiye wandru washe wala tsena. Uka tsi hutsunguwa nibaki mi nawe. Mdru kazamba, mdru kamba ndrongo, eshele ka ngwandzo watsunguwe wowo wendzawo, ndjo baki mi nawe so waili bahi eshele. Merci beaucoup, mdzadze hatru Aisha, merci. Kaka pvatsi mwana mshe adjwandza lolewa, besha yo suna, sha kapvatsi adjwandza lolewa, yo suna, sha kapvatsi adjwandza toujours. Basi Aisha hamba, utsiwambiye wandru washe wasawao. Utsiwambiye hata, uka tsi hutsunguwa nibaki neze tabu eshele ka wala ngwandzo watsunguwe wendzawo, kwana ushinda wastahamili neze tabu eshele, eshele ka ngwandzo wendzawo, mdru kawambiye, mdru tsodaza, eshele watsunguwe ka watsunguwa iho wendzawo, ndjo baki mi nawe. Wala hadisao, Mtrume salama para Ummi Salama, Ummi Salama ndzo, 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 ndzo. Ehe. Aya zidzubu yo ngofikiridje. Hapara Sauda, ya Sauda ngofikiridje. Ze débat ngizo ngazidjo ka udjo harimwa ye sura inu. Hehe. Ze aya izo ne débat ngedjo ka hudja harimwa ye sura inu bo watukufu. Narendele. Ze habari zo pia ngaridjo ka uziona ne ze débat izo. Nizo wandru washe mtrume wakahamba pia. Ye Sauda adjibu dje, ye Ummi Salama yedja, ye débat iwaswili ndapvi. Izo pia ngizo harimwa ye sura inu bo watukufu. Ngaridjo waswili harimwa ye sura inu uyo, harimwa ze titre zilo harimwa ye sura inu. Ngaridjo waswili ze aya, Mnyezi Mungu yakavumbua omkataba yaunika ye mitrume. Nde mitrume namna kawanika ze contrat ne mikataba ne ze mipia. Ngaridjo waswili pvanu. وإذ أخذنا ميثاق النبيين. Ndo wakati Mnyezi Mungu akaurenga ze contrat ne mikataba he mitrume. Ngaridjo ziparise za he mitrume no mkataba ngizo pvanu. Ngaridjo waswili ze aya zakahweleza le fitna dziro la ndziya. Ngaridjo waswili ye aya yeleza o wanafiki, ne ze makri, ne namna ho wanafiki wako uka ho malahoni no mo ndziyani. Haina swifa za wanafiki. Ngapvo aya pvanu ende hata amba ukana, eka mfanya mzaha ngamdjo mkazani shapo o wanafiki mdo djulwa direct. Ze aya zakahelezo wanafiki ne ze swifa pia ngizo pvanu bo watukufu. Ze aya zeleza o walona imani ngizo pvanu. Ze aya zelezao o wandru watabisha o wandru wa dini, wawakazao ndrabo, no wauwa o wandru wa dini, watsungwa wauwawe hifa, no wakazao ndrabo, watabishao hena mndru wa dini, humtabisha. Pia e adhabu yahawo ikazwa pvanu. Ivumbulwa pvanu wandru watabisha o wandru wa dini, wadécourager na pia ngizo pvanu bo watukufu. Ye sura inu tsena ngelezao, aya tsa inu ويستأذن, tsa inu pia ngizo pvanu. ويستأذن فريق, tsa inu. Mnyezi Mungu, aya tsa inu ngelezao. Ndo wandru wadingo enda wela mba hindru dahoni mwa wandru, eka wali, na wadégager, allez, mtsiparo kantsi dahoni mwa wandru, mdo amba mahadisi ya batwili. Eka mdru ulalika dahoni huli mba hindru, na mdégager mwendzani. Wa Komori, ngamdjo ka ushazi aya izo pia ngizo pvanu. Eka hwende dahoni mwa wandru, mli mba hindru, eka ngapvo dua au mashuhuti, mli, eka msa mli, dégage. Utsikantsi badani mwa wandru na mba batwili. Ye pvala siasa mbadje, ye pvala wono mpira. Trawa, hule mba hindru kudjala, hule, haya, dégage. Mtsulo kantsi malahoni mwa wandru mwemba botsi na batwili. Ngizo pvanu. Ngapvo ze aya tsizo ngaridjo ka udja tsena, inda ila sura Mnyezi Mungu yakaheleza mtrume uka, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Heya, izahe maswahaba zidjaya pvanu bo watukufu. Ze swifa zaho wanawashe ngizo pvanu, hata swauti ya urongowa pia ngizo pvanu, mwanamshe wa kiislamu ye ukaje, ye uvayaje, hata démarche ya mwanamshe wa kiislamu ngiyo pvanu. Hata namna bidi yende, bofu, pvanu mwanamshe wa kiislamu ngena démarche, ngapvo, ngiyo ndahu, Suratul Ahzab. Hayaya! Bofu iyo ya nyumeni iyo, ngiyo ngodjo ishaza pvanu. Hata démarche, e mwanamshe wa kiislamu ye hendaje, ye démarche ye hendaje, Eka ngo ndziani ye henda dje, bofu, yo karadjuwa, bahi Suratul Ahzab ngwelezo. Enamna te démarche udjoka hende, enamna wa, hata sauti, enamna udjoka urongowa ngiyo pvanu. Ya nisa nabi, la ilaha illallah, hata sauti mwanamshe mdru rongowa dje, ye mdru enda dje, ye mdru ka dje, hata hula, e ngodjoka ula dje, bofu, hata hula, naam. Ngiona namna, ngiona. Itsi ndo ka nirenge nkode ntsoho nyonyi, no. Ngiona namna, ngiona. Hayi, tsi ndo tse nkode djau, no. Ye maya ngaona namna tsena. Hayi, namna dje, pvanu tsi ndo kati djusa tsita djau, no, no. Ye mayo ngayona namna bidi ufanye, namna dje bo fundi. Tsamba Suratul Ahzab ngedjoka hweleza, hata hula. Hata hula mba hindru ngedjoka hweleza, ye uledje, ye urende, ye mhono, ye ufage, ye udjuse. Tsamba ka Suratul Ahzab ngewelezao. Suratul Ahzab ngudjoka heleza ze habari za maswahaba ne mitrume ne maesha hatru. Suratul Ahzab ngudjoka enda releze pvanu tsena. Ngwelezo innal musaddiqina wal musaddiqati wal qanitina wal qanitati wal, pia ngwelezo wal qanitina wal qanitati wal khashiina wal khashiati wal hafidhina wal hafidhat. Pia ngwelezo. Eni mahala ngutsueleza. Wanaume wanawashe. Khashiina, khashiat, musaddiqina, musaddiqat, muslimina, muslimat, mu'minina, mu'minat, qanitina, qanitati. Pia ngutsueleza mu'minina, mu'minati, qanitina, qanitati. Suratul Ahzab, hende hata ngwelezo pvanu, ukana indrini, subhanallah, Suratul Ahzab, hende hata ngudjoka ureleza, ukana indrini, o wanadamu, Mwenyezi Mungu, inna aradna al-amanata ala, Mwenyezi Mungu ngudjoka eleza. Ye amana yayinika ze mbingu ne zipvandre za ntsi ya haraya. O wanadamu warenge dhwamana iyo, urirenge, Mngu amba wanadamu wendji wajinga, ngwarumiao jinga, ujinga na udhuluma. Mngu namba, dhaluman jahula, ujinga na udhuluma ngizo zindji bo wandru. Ngodjoka isura inu ngedjaka heleza ta, ihweleze daraja tauka, hayini dhwamana, ulo dhwamana ya trende ya wandru. Eka katsushinda yanika o wanantsi hazi wafanya wandru wambe ndru wahala, ngebidi wa démissionner wendzao. Bofu, tsamba Suratul Ahzab ngena habari, ngena dossier. Ha, ha! Hayina wandru madhwamana, madhwamana, wa trende ya wandru, reka président, reka ministre, reka député, reka dobi, reka directeur, hayina mndru ulo dhwamana wa wandru ya wendesao, eka katsuhundra namna ya wanika hazi wandru wafanya wandru wambe ndru wahala ho malahoni, ngebidi wa démissionner watrawe, watsike yapvo tsena, watsitrendeye ze dhwamana izo tsena. Suratul Ahzab tsamba we ngudjoka utosha ze habari, ze dhuluma pia ngudjoka eleza, ye ze ndrongo pia, ye zabidi zikaye pia ngwelezo. Suratul Ahzab, ngudjuo ka Suratul Ahzab ngapvo daraja ridjoka waswili, wakati Omar bin Abdul Aziz adjoka andza yeleze harimwa ye sura yinu Suratul Ahzab, ngodjoka ngebidi yo hayina daula, hayina sirikali, ngodjo rendedje, hayina utsufanya hazi wado mlipva. Wambadje, ye utsufanya hazi, mwanantsi, ngebidi ado nuka mapesa ni mweze yula mbe ndro ya ila. Hata mpaka sirikali wamtsasha hazi, iyo ndiyo wazungu wafanyao, ngodjoka Suratul Ahzab ngudjoka heleza secret. Ngodjo sababu zo kutsudjuwa. Hayina ntsi, hayina dhwamana wa daula. Ngebidi yo o wanantsi ye utsina hazi. Ngebidi wado mnika mna riali hayina mwezi. Wado mnika mna riali hayina mwezi ili yatsidjo hiba. Hauka eka mndru enda hibi katsufanya hazi, apvo sirikali kwana udjo mpvo mhono. E sirikali kwana udjo mungo mhono. Kwatsu mnika hazi, kwatsu mtsasha hazi. Ayusu, apvo Usilamu nge hantsoka, ngebidi sirikali watsashe wandru hazi. Pvanu eka we mndru enda hibi mhogo na ndrovi, kana udjo pvula mhono. Ngudjo uziswa, ngofanyo hazi dahu, awe. Pvanu Usilamu nge hantsi, ngofanyo hazi dahu, ntsufanyo, e sirikali mumtsasha hazi mumnika. Eka mumnika ngufanyo ngulipvwa, henda hibi, ngamdjo mpvo mhono. Inde namna hantsi, awe, e Usilamu hantsi, yapvo ngebidi sirikali watsashe wandru hazi. E utsina hazi, ngebidi sirikali wado mnika mna riali ni mwezi, wamsaidiye undra mbe ndru ya hila. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suratul Ahzab tsamba inu nde ya bala ze dossier. Inde ya bala ze secret ne ze dossier. O wazungu ngwarumiao izo. O wazungu ngwarumiao izo. Wale hadisa kudjelewa. Ayizo ngapvo tsabo funa randise ashe. Pvanu ngamfumbo ze titre. Mratsi ntsine fidjo ngamwandiso ze titre bo watukufu. Pvanu ngamwambo ze titre zilo harimwa ye sura. Ba mtsungo na ndrwa ntsina fidjo. Bo funa randise. Engarandisa udjo ko ngamfumbo ze titre zahe sura. Lazima hayina mndru adjuwe ze titre zidjao, bo watukufu. Ayizo, izo pia ngizo harimwa ye sura inu pia. Ngaridjoka uziona zezo habari izo. E ukana pvanu Usilamu, hayina wadhwamana wa daula ngebidi yo, motro shababi, ngandzo waloziwa. E wandzo walole utsina mahari, ye daula yo humnika. Pia ngizo katsozi Paris, ye daula ibidi wamnike mapesa alole. Ye utsina mba nyumba andzo yalolwa, wo humsaidia. Basi contraire, ya wapvasa e uloziwa, nde ulo harimwa ye sirikali. Izo ngaridjo ona habari zindji. Contraire, apvasa inu e madhwamana wa daula, ye ufanye mashuhuli ne ada, nde kasa nge directeur au ministre au président. Ndo wakati wakofanya ze mashuhuli. Ndo wakati wakwenda mo hedji. Ye madhwamana wa heze ntsi zahatru Komori. Ye madhwamana wa sirikali, wenda o hedji, eka ngwa madhwamana, ngo maprésident, au madirecteur, au maministre, wo ufanya ye mashuhuli ne ze ada zahawo, eka ngo madéputé, au maministre, hauka wakati ula ngwadjo renga ze mali za daula, warumie, wakati ula ye ntsi ngedjo henda, wakati ula ngwadjo uviriliwa ne sirikali, ngwadjo uviriliwa ne madhwamana, ngwadjo uviriliwa pia, wakati ula ufanya ze mashuhuli. Pia ngaridjo wona ze habari izo, ngaridjo wona ze habari zidjo kaheleza surwa yinu ngiyo na habari. Ye surwa yinu ngiyo na habari. Ye surwa yinu ngiyo na habari. Wandru wako ulinda hata ngwaona ze pouvoir nge wende wafanye mashuhuli zawo nkalizo, ili wadjo urenga ze mali warumie, wakati ula wakati wakwenda muhedjo, wakati wakofanya ze mashuhuli, wakofanya ze madjilisi nkali, ze madjilisi zaho wandru, wo ulinda hata ngwaona ze place, madirecteur, maministre, ili wadjo urenga ze mali za daula, wangamize, warotse. Surwa yinu ngiyo na mferi, ngapvo aya tsa yinu ili ridjo ndjo mwandoni, ngaridjo handisa pvasa, bismillah, on va commencer maintenant. Ngaridjo handise surwa pvasa, sha hautsaha nitsorona mna ndrongo mtiti, une chose. Amtsorona mna ndrongo mtiti, nirone mna ndrongo mtiti, ili randise surwa pvasa, harimwa ye surwa yinu, ngapvo aya tsa zinu zamba ukana, إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا. Ya Allah! Ngapvo aya tsa zinu zamba ukana, wandru wadjo kenda warohorwe ntsihu ya kiyama, ngwendo waadhibiwa, ngwadjo hamba ndrini, ngwadjo pare mazefu wahawo kana. Tsa inu, ngwadjo pare mazefu, wadjo ambia kana ndrini, nyinyi ndanyi mwarambia, ndanyi mwarinika ze ordre, ze aya tsa zinu ba, ndanyi mwarinika ze ordre, raka ufanya, raka huwa wandru. Wala madhwamana ngwadjo amba na mrilawe tsa mfera hatru karidjamba idjo kamuharaya. Ye madhwamana he le jeshi, ne madhwamana he gendarmerie, madhwamana he mapolisi, ne maministre, basi ngwadjo parwa ne maraya wala ngwadjo amba, nyi ndanyi mwaniruma, we mhuu wa jeshi, dhwamana wa polisi, au gendarme, hundrumu nende na we wandru, tsa ntsi wa mndru, hundrumu nende na funga mndru tsi mfungu, tsa mi ba ngwanike matsifu tsi zingarwa, ntso, ngwadjo amba, ashe, nlawe, nlawe, udjo sha wende waka dhwamana hatru, wende waka shefu, ntso, wende wanike ordre, ngwadjo amba, ashe, idjo ka uharaya, no, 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 utsi, utsi buhari, ngwadjo amba, ashe, wende ministre wanike ordre, unike ordre nifanye, bangu tsifanya. Ano ngwadjo amba ashe, netawe. Ngwadjo amba ashe, ngwadjo amba ashe, ashe dangi, dangi. Haina mndru ngutawe mwananya. Owatowa ze ordre ngwatawao, owanikwa ze ordre wawalembelea. Haina mndru alembela, mndru ola mlembela la bali puli. Nitawe, tawa, ya Latwif. Ze aya ngizo pvanu, aya tsi zo, ngadjo kaudja pvanu. Ze aya tsa zinu ngazidjo kaudja harimwa ye surwa tsa zinu pvanu. Ye ze aya izo piya ngizo pvanu. Yewe, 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 yewe. Haina mndru ngutsotsa utsamba, wewe wanike ordre nabihe, udjamba ashe, idjo kauharaya. Unike ordre nende namfunge, udjamba ashe, idjo kauhara kudja mfunga. Unike ordre nimkaza ndrabo, ashe, idjo kauhara kudja mkaza. Bo journaliste, ashe, unambia ze ndrongo nandzihe, bangu tsimkaza ndrabo harimwa le journaliste ndziha, tsimkaza ndrabo harimwa le journaliste ndziha. Wewe wanambia, wewe wanike ordre, udjamba ashe, idjo kauharaya. Utsintrebo hari. Ashe, wewe wanike ordre, wende dhwamana, udjamba ashe, utsintrebo hari. Nlawe, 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 nlawe. Aya, ya, ya, ya. Ngapvo débat harimwa Suratul Ahzab. Watukufu, narandise sura, bismillah, uratsudjo tafidjo, kabo fundi, e yandise sura, bismillah. E narandise sura. Ba ngamono ngapvo wasa watafidjo, wasa wadjoka uréclamer, wandzo ripveze randise sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso Suratul Ahzab. Ikao nde ze groupe bo watukufu Suratul Ahzab. Ikao hahwandisa Suratul Ahzab. Ngamdjo unisamihi dakika ndzima basi, nitose maswahaba wadjoka uvumbulwa harimwa ye sura yinu. Ngamdjo unisamihi nirenge une seconde. Ngamdjo unisamihi nirenge une seconde. Namnisamihi nirenge une seconde, nitose maswahaba wadjoka uvumbulwa harimwa ye sura yinu, ne namna wafanya dini yaka uriwaswili, ne namna wadjitolea ze nvu zahawo ne ze mali zahawo, ro wanawashe, ro wanaume, waka utsongeze sura yinu idzube. Ngamdjo unisamihi niwatose, niwapvesheze salamu, ye kinawo swahaba tsoyi, nimtose nkado ndzima, wakati nandise tafsiri yahe sura. Namnisamihi, je demande des excuses, une minute, nitose maswahaba, sha ngapvo tsoyi nandzo nimtose, ridjoka udja riwone ze aya zidjoka hamba ze habari bo hari, sha mtsuandza nimtose, nge nandise sura bo watukufu ye tafsiri. Nde swahaba ikao, wakati wandru watsanganyiha, ye makafiri waka wendji, wakandza wauwe mtrume, wauwe maswahaba, ye makafiri wadjaza oharimwa eshiwandza, waka wendji halisi makafiri, Waislamu waka washashi, wahimi wapvauswe makafiri, Waislamu wadjuse matso wangale makafiri ngwao wendji halisi, ngaridjo wona wandru oharimwa esura yinu, basi wandru waweza djirinda zipvi, mtrume hambiye maswahaba uka, endo pvedjo renga upanga wahangu unu, yaunike, yaurenge upanga hangu unu, yawaniliye usiku wa leo. Ye maswahaba nyi mradjuso mhono, hamba nike obo mtrume, haina mndru ngwandzo undre daraja, ngwandzo undre utukufu, yarenge upanga wa mtrume. Mtrume hamba, ويعطي حقه, sha mndru ya uniko upanga unu ye haki yahayo, ya utukuze, upanga unu yatsi urenge basi, yapvo mndru atsirenge handa ulo hafu, pvapvo kudja unike haki yahayo. Utsitso urenge upanga unu wana na waili hulwa pvapvo basi ririki, makafiri ngo wendji, waislamu ngasi pvapvi titi, ndedjo renga o upanga unu ya unike haki yahayo. Wandru uzisa e haki yahayo endri bo mtrume, hamba yawanile usilamu, yawanile mtrume, yawanile maswahaba hata rishinde, hata rishinde, ne makafiri ngo wendji warizingiza, piya wadja ngamwonao, ndedjo wana hata rishinde, tsi mndru djo wana ya ulwa, ya wane ri ulwa sa ndzima, ya wane ya uwe waili ya ulwa, hau ya uwe wararu ya ulwa, ndedjo shinda yafanya upanga unu hata uhundre ushindzi usiku wa leo. Ye maswahaba piya wadaza. Mtrume pvo yahamba ini mndru amba iyo tsi fasili. Yapvo mndru arenge jukumu kapvo wo umma, hurenge dhwamana he nkodo iyo. Apvo hurenge dhwamana uprotéger waislamu piya harumwa nkodo iyo. Ne makafiri ngo wendji, ye maswahaba piya wadaza, kapvatsi adjuso mhono wakati ula. Omwando ni wadjusa, sha pvo wambilwe condition, wadaza. Ngapvo swahaba tso ina ndzo nimtose randzi, ngena ndise tafsir, hata ridjoka honana naye, oharimwa ze aya zidjao, eka sa tsi waswili oharimwa ze aya izo, eka sa tsi waswili oharimwa ze aya izo ngamzi tafsiri, iyo ndo wakati ndjoka utowa omnofu ne le kondo hondo lahe swahaba uwo, ngamwandzo niureze salamu randzi ngena ndise tafsiri ya Suratul Ahzab, ewe indo pvi nandzo nimre salamu, yadjuha, wandzo yarenge upanga wa mtrume, yarenge garantie, yarenge dhwamana, wayeshe, ya utekeleze haki, ngamwone maswahaba piya wadaza, ngapvo tsola swahaba djuha mwono ngudjo. Raha ntsu mrambuwa ndrongoo ndre swahaba ola, na mkeradhi wa nama nimwangaliye ndro nimrambuwe, ba ngamwona meswahaba yadjuha wayeshe mdzima nda yayeshe, wandru piya wadjuha sisi, wayeshe nde hamba ngurenge dhwamana iyo, ngudjo renge dhwamana iyo, ye nkodo ngedjo uhisa waislamu ngwadjo ushinda. Kana hupuliliya hata, ze ndrongoo ngudjo défendre, kapvatsi mzaha, yewe indo epve urenge dhwamana nkuu yinu, hatsengela tsola sha ntsu mrambuwa raha ze surwa raha ntsu mrambuwa, imara nguba mwono hama hatowa itambaya kanisho, she itambaya shika sha ruju, hatowa itambaya sha ruju, she itambaya shila hashifungu she hitswa. Ngani mwono afungu she hitswa, ngamwono hatsengele maswahaba mbuliye ndziya ngudjo, tsola hasa fungu she hitswa, renge itambaya hafungu she hitswa, hatsengela hosoni mwa mtrume, hambiya mtrume uka bismillah, ukase pvanu bo mtrume, ngamdjo unike haki yahayo usiku wa leo, wo usilamu kauna usantsi no usiku wa leo. Kazo panga pvanu bo mtrume, ye dini ngedjo henda usiku wa leo, ye dini kayina uredjei dingoni, mtrume kuna hulwa usiku wa leo, kuna hulwa pvanu nami pvanu. Ye maswahaba wao kwana uduroha pvanu, watsina uka washindi, ye makafiri wala piya, na wake zihwi, wake milliers, 10 milliers, tsirenge dhwamana, nike upanga nandise, na mredjei dingoni, mi nde wandise habari, ngamwone swahaba hasa hapvoshe upanga wa mtrume, pvo yapvosheya o upanga wa mtrume, ngamwono hasa handiso tiya geste za nvu, ikao ye geste yandiso itiya, ngamshangayo ntswelewa, handiso djidjusa, na udjagara, handiso ta position, handiso tiya mharuba tu ipvo hari, ye nkodo rake djandisa, hadjibuwa, hadjagara, hadjusa tiya pozi, ngamwono mtrume hamwambiya ukana, إن هذه لمشية, hambe démarche iyo, مشية يبغضها الله, iyo démarche Mnyezi Mungu yeka yandza, iyo ya udjibuwa, Mungu yeka yandza ndrongoo za udjibuwa, إلا في مثل هذا المكان, badi mahala manda pvanu, riwanila o usilamu, tsi huruhusu djibuwe, djoneso harimwa nkodo ya leo. E mndru kadjo djibuwa ye djonesa, ye djonesa, ye djionesa, ye fanya madhara una hwenda kiboneyo, iyo haram. Sha mahala manda pvanu riwanao ne makafiri, walo wendji, warizingiza, warihimila husoni ritsona namna, tsi huruhusu, fanya haina wandzao, enda ye marche wandzao, djusa wa mndru namna wandzao, djusa ufanye zo utoka handza, ngamwone swahaba wa ihatrende, handiso taze position zahahe, ye maswahaba piya, wasa wadjuse matsongo wamwangaliyao, hima nimlauliye nimre salamu, ndjeno nane mi nayo harimwa ze aya zilo Suratul Ahzab, ewe indo pvi randzi nimrambuwe ndrongoo, ngamwono uso wandiso zagaza, wo iswahaba wambwa, Abu Dujana, إنه أبو دجانة، يا أبو دجانة، Abu Dujana. Abu Dujana. Ngamwono ye swahaba tso isa tsi mrambuwa bo watukufu. Risa rimrambuwa ze surwaya. Harenge o upanga wo mtrume, harenge dhwamana. Hasa hahimi pvo hari, ye makafiri wadjaza pia, ngamwandzo nihulauliye nihure salam, ya Abu Dujana, ya Aba Dujana. Hamba yo paro ndopvi, Abu Dujana. Abu Dujana, ngamina rendez-vous mi nawo harimwa ze aya za Suratul Ahzab. Ngamina rendez-vous mi nawo harimwa ze aya za Suratul Ahzab. Wakati ridjo waswili ze aya yizo, minal mu'minina rijal, ngamwandzo nihuone bo Abu Dujana. Wakati ridjo waswili ze aya yizo, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, ngamwandzo nihuone bo Abu Dujana. Ngamina rendez-vous mi nawe nihudjuwe, ewe ndopvi bo Abu Dujana. O ushujaa unu ya unika ndo. O usubutu ya unika ndo. E ngodjo ka ufanyadje ne makafiri wazingiza wandru ngo wendji. Ngamwandzo nonane mi ne maswahaba wadjo ka uvumbulo harimwa ye Suratul Ahzabi. Ngani mlauliyoni, nimreyeni salamu, mnisamihi, bo maswahaba watukufu mnisamihi, hauka ngamwandiso mwando wahe tafsiri wahe sura, sha tsidjwandza nitrende nimwandiseni, sha na mnisamihi, ba ngamdjo ka ze aya izo ngamdjo ziwaswili, ya Aba Dujana, radhiyallahu anka ya Aba Dujana. Hata ridjo honana harimwa ze aya zahaho djo ka waswili ravumbuwe, tsiunika ze salamu Abu Dujana. Nane maswahaba wasa tsena tsimlauliyani, rimnikani ze salamu, ngamono ngapvo swahaba, tsola pvo kawo, ye hambwa Al-Barra'u ibn Azib. Ngamwandzo nihuone, bo swahaba wambwa Al-Barra'u ibn Azib. Hakika ngamhutoso, haukana ze ndrongo katsi nyango, ye maswahaba wasisiza wazingiziwa, ngapvo mlango wandzo ubulwa, nedjo ka ubulwa, enga ubulwa wodje, ngamono swahaba tsola wambwa Al-Barra'u ibn Azib. Ngaridjo humono harimwa Suratul Ahzabi, hambiye maswahaba ukana, na mrenge nguo, mrenge nguo na itambaya, mkaze, mnikaze pvo dju, yerifanye, na mnivurize he makafiri waliyo, la hawla wala quwwata illa billah. Le goba libalwa, hula ngapvo makafiri wa ruvu, ngodjo fa iho, hamba na mkaze mnisindihe, na mtsonivuriza iho makafiri waliyo, ba ngamdjo bwa o mlango uwo. Kuna uwahi bo Al-Barra, ngwadjo huwa ufe, hamba wo tsi ndami. Leo ndo usiku e dini hawo dju, leo ndo usiku usilamu wendawo, leo ndo usiku ye Kur'ani heyawo, leo ndo usiku utukufu djawo, na mnikaze harimwa nguo mnivurize, bismillahi wa ala barakatillah. Ya Al-Barra ibn Azib, ngamina rendez-vous mi nawe nihudjuwe, nizo udjo ka ufanya, ye maswahaba nyontsi pia ngamina rendez-vous mi nanyi, Aba Dardai, Abu Dardai, ngamina hamu na furaha mdona halata ndjo waswili ze aya, zidjo ka humvumbuwani, ya Aba Dardai, ngamwandzo nihuone bo Abu Darda, mwandzo nihuone bo Umar ibn Khattab, mwandzo nihuone bo Uthman ibn Affan, mwandzo nihuone bo Ali ibn Abi Talib, mwandzo nihuone bo Abu Bakr Siddiq, ya ashaba Rasulillah. Na mrisamihi randise aya, hauka nyi watukufu, mwaniliye dini, Suratul Ahzabi, mwonesa ushujaa, mwonesa usubuti, mwaniliye dini hata iri waswili, kaidjari waswili djau, mtabiha, mulwaya, mvundziwa, mulwaya, mpulwe zitswa ne mihono ne mindru, mfanya haina zofanya, hata usilamu uri waswili, leo ngasomao Suratul Ahzabi, yake makafiri waundjiliana, wakandza wangamize dini, sha Mnyezi Mungu hambehani bo maswahaba, hambehani mtriyani imani na kuraji, mwanile dini hata iri waswili, lana liqaun, ngasina mahadisi yahatru sinyani, ze dakika zidjao, ne ze aya zidjao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nde aya ya mwando ya Suratul Ahzabi. Mnyezi Mungu ngurambiyo, يا أيها النبي, ewe bo mtrume mtukufu, اتق الله, ra Mnyezi Mungu bo mtrume. ولا تطع الكافرين, utsido twayi ye makafiri, والمنافقين, utsitwayi tsena o wanafiki. Utsitwayi, utsidunge ze amri zahe makafiri, utsitwayi, utsidunge ze amri zaho wanafiki. Za bari hindrini, إن الله كان عليما حكيما. Hauka hakika Mnyezi Mungu yende mjuzi mwendza hikma, mwendza hikma na sagesse za unika eziumbe zahahe. Mnyezi Mungu handise sura hambiya mtrume ukaya, أيها النبي اتق الله. Kapvatsi tsena ndjaparo ona harimwa Kur'ani pia. Nambiye aya harimwa sura, Mnyezi Mungu yambiya mtrume uka ra Mungu. Yo kalima dziro. Mnyezi Mungu handise sura hambiya mtrume, يا أيها النبي, e mtrume, اتق الله, ra Mnyezi Mungu bo mtrume. Ra Mnyezi Mungu bo mtrume. Subhanallah. Mtrume utsina madhambi. Mtrume yatsufaro madhambi. Mungu amwambiyo ka اتق الله, ra Mnyezi Mungu bo mtrume. Iyo nde mana pvoko aya ya mwando, ngayonesao e djirma no utukufu wahe sura. Mngu ngwambiyo mtrume ukara Mngu. Ingapvo mndru uro Mngu yatrende mtrume. Ngapvo mndru uro Mngu yatrende mtrume. Imane Suratul Ahzab yandise aya yo indri. Ntsi sura mzaha. Iyo nde mana pvoko Umar ibn Khattabi haparisa mndru ndziani mndru maskini, hamwimisa Umar, kati Umar nge dhwamana, nge dhwamana Amiri Muminin. Hamwimisa hosoni mwa wandru hamba, "Ya Umar, ittaqillah, ra Mnyezi Mngu." Wandru wakapvala wa nerveha. Wandru wakapvala wadjinerve. Watsengele mndru wola ngwandzo wambihe. Umar hamba, "La, namzie. Ngamwandzo mumuwe. Namrenge mbe ndru mumunike yale. Namumunike sheo. Namumunike utukufu. Ye mndru yanamba nre Mngu, namumunike sheo. Mumtukuze." Wandru wamba, "Mndru uhimisa mfaume wa kamili. Ya uhimisa ondzia nambe ure Mngu." Umar hamba, "La khaira fikum in lam taquluha." Kamtsina heri eka kamtsurambiya zo si madhwamana. Yapvo nyi tsi hindru. Eka wanantsi kwatsusubuti wambiya e madhwamana, e maprésident, ne maministre, ne madirecteur, ne madéputé. Eka wanantsi kwatsusubuti wawambiya ukana mre Mngu, Umar hamba, "La khaira fikum." Yapvo kamtsina hata heri, yapvo nyi tsi hindru. Yapvo nyi tsi hindru, nyi wadhalilifu, nyi ntsini, kamtsina hata heri. Eka kamtsusubuti mwambiye madhwamana ukana mre Mngu, nyi tsi hindru. "Wa in lam naqbalha." Umar ibn Khattab, eka karidja kubali, rado ambiwa uka rire Mngu redjibiwa. Pvo rambiwa rire Mngu resheleziziwa rakubali. Randza wala warambiya eka karidja kubali, yapvo si tsi hindru. Yapvo si tsi wandru wa hindru. Eka karitsukubali rado ambiwa uka rire Mngu, yapvo si tsi wandru wa hindru. Subhanallah. Umar ibn Khattab hadjibiwa hamnika kado.